Anak, nasaysaya at latamot nurumor ka dito'y silid mo. Madino kanayon kalatan nga agkulkulong anak ko. Kitaang, uray kala pumuspusyawan, tadi ka ngamin rumrumwal. Apay, pampanunutom ka di pay laang ni Carl. Ay, awanan iti panunot ko day siya alalaki nanang. Kan may saan nga iso ti pampanunutak? Kasla kayat ko lati agaliwaksay. Umadayo akpay laang. Sika anak ko, noan niya ti amo mapagsayaatan. Sana bale, ta-online mo ti trabaho. Di kalapdan, taamok akabailamon ti bakim. Aramidem noan niya ti pakalagan ang tirik naman ako. Agyaman nakitiki naman nakaawat yun nanang. Ngam, damag ko nga agkasar ka nun ni Carl. O nanang, ay nalapit talaga nabirukan ng ti babae akap-kap na kan na. Naklon kumatkit din asana siyak ti babae para kan kwa na. Tano siyak man bilang, saan kumaan natuukan amang ururay kanyak? Ala anak ko, talaga siguro asaan ada kayo tinaikari para ititunggal maysa. Kita no anya da ito'y nakasobre nga nyawat ti kaaruba anak ko. Para kun kakanumo da ito'y gaputawan makita da tao dito'y balay, imbati da kanu di ta kaaruba. Ni, anya ngay da ito eh. Kita man? Ni, wedding invitation mat nanang. Asino ti agkasal? Ha? Da Carl kan tinobya na nanang. Ay, no siyak lamay sa. Nasaysaya at siguro no di kan dumaray iti kalaysada anak ko. Amangan no ad-adda masakitan ka. Iso nga ro da pampanunutat kumati umadayo pay laang. Sakbay adumteng ti kalaysada nanang. Ngam, jakmat kayat nga ibagada ajak pay naka-move on. Kat, apay, naka-move on kan ay talaga anak ko. Naklon kung tigasat ko kan ni Carl nanang. Tijak lamay ikari kat no kabaulak pay nga tatagtalak manan iti sabali a lalaki. Agyaman na, tadimar ay ka iti kasarmikin ni Carl, Vina. Kunakit di ano, di ka makadaray. Kinapod no na, kayat ka ngamin ama-am-am mo. Kasta ka di. Napintas dito ang babae. Iso siguro na in love ni Carl kan ko na. Apay akas laawan mo't mariknak agura kan ko na. Nalagaan mo't tiriknak iti dito ang babae. Oh my God, ijay sangot ti pagtugawam. Ay, kwa, oray saanan. Dito yaklatan likod nga agtugaw. Diyak ngamin kayat nga adama ko na dagiti makaamam mo kada kami ka ni Carl. No apay nga adak dito eh. Amangan kit din no atapan da nga umayak mangriribok. Ha? Sige nga Rod, panawan ka pa'y nga Rod dito eh. Kunak ajak agsangit. Ngamtsak matlat na magawitan tirik na kabayatan ti panang buy-buyak iti kalay sa na Jeren kan Carl. Tinasaya at agawid ako na. Jak kabailanan ti kastya marikriknak. Excuse me, miss, ato iti tissue. Amangan ka sa pula. Ay, no thanks. Sige, panawan ka na. Mabitlaan, miss. Ha? Okay ka kadilaan? When? Sige, tagawid akon. Mabaling ka din nga urayan tabit amalpas ti kasar. Tay tulod ka nga gawid. Ha? Ayon gayam. Siyak ni Jetro. Kapsat ko tinobya. Ni Jeren. Kasingin ko. Anya? Saan dang agkaingingas? Ngam, nataar da ito alalaki. Natangos ti agong na.
Sige, mapanakon. Miss, mabitlaan. Nas ka na makapanaw kadagos dito eh. Sana rumba nga mamam munak day ta lalaki. Unay matapan na kairan-rananan. Nagado ti mabalin ko ang mamam mo. Ngamjay pa'y kabsat ti babae anang isukatan ni Carl kanyak. Si Kavina, at da ilimlimad mo kanya-kanya. Sino tayo gwapo ang lalaki ang naggapo dito? Sino ang lalaki? Katno si Kapila ang tibisita kita nga aldaw. Katnod da nadanunak ako, tiyedita paraangan yu itay. Pasaray kumita mo't dito'y balayo di driver. Kunak nga ron doon naggapo dito'y dayjay. Ha? Anyat lang ana. Dagmatan na iropaan na imbag. Ay, sa nga ili siguro ti kaaruba ah. Ng maapay. Bawal ka di ba'y laeng? No, da sumarong karkeng ka? Nagkasaran ta ex mo. Lipate mo dayjay. Kunakmat ngamin ken ka, ano di mo kaya ti Pinoy, itry mo met ti afam. Nagtalna ka man, Mario. Awan pa iti panunot ko dayta. Ngam numadan kay ti gundaway, padasa met sayang met day matres mo, nagkuribat-bat laang. Anya? Sika talaga. Apay, naggapuam Jetro. Manipod nagawid ka naggapoy kay Dubai. Di ka matin makaid na dito'y balay. Di talaheng. Adalas sinarong kara. Apay ang dasawam. Diyak mat makikita tong galagdahak dito'y balay. Ay na, among mat a super busy ni bayong mo. Adoon ay ti pakakumikuman na iti trabaho na. Ayun. Among ka di daytoy a babae. Kita. Anyan? Pasigmat nga stolen shot dagito'y aladawan. Awan ka diti nasaysaya at apan nakaala na. Naghatapot ngamin. Ultimo nagan na. Diyak na amuan. Ngam amu kunti ayan ti balay da. Sinarong ka, Ramon? Sanpay. Nagtali na edak lang iti kalsada. Maguray ka. Kasla mabigbig ko daytoy Uwan, iso daytoy. Ha? Sino Jeren? Ni Vina dayta. Tay ex-girlfriend ni Carl. Anya? Si kakadi tinangawis kin kwa na iti mismo akasaryo kin ni Carl? Wano ni Carl tinangawis? Siya, Jetro. Masiguradong nga taan nakamove-onen? Kasla okay lang ang matkan kwa na ti amin. Tamayat matijar na idiinasit ka. Nga ta, Jeren? Kaslamas siya nakpay ti dayjay a babae. Diyak amu ti sawa. Naimbag nga oras mo, miss. Sika. Anyat masapul mo. Kahit ka kumasarong karan, Sige. Sumrat ka. thank you. Ala, agtugaw ka. Agyaman akmanan. Diya ka muna niya tigagaram. Ngam pasensyakan. Itapay laang. Ununaan kan. Diya kaya tamang namnama ka kanyak. Amumot siguro na asino akitibiyag ni Carl idi. Nga asawa itan ti kabsat mo. Diya kaya ta pumaot pa iti panagamamuta. Umdasan da ito'y. Iso pasensyakan. Nga mabalin mo ti pumanaw. Anya? Sapay la kumatamaawatan nak. Diya kaya tilumda ang manangapukan ayat. Umdasan tayo na minsan apan nakapasakit ko. Iso pumanaw ka kuman. Baliwak tong harap ti sumarungkar. Kahit sapay la ko ma. Tayo ti sumarunong nga isa sa rungkar ko. Ikanak matin iti gundaway ang makisarita iti napaot yan ka. Kunakon ket. Isuday jay tay lalaki ang nakitak idi nga umararubayan. Malasin ko tay kutsena. Diyak mutlapagan ano dayjay. No bilang anda plano ng agaram kanya. Awan namnaman na.
Makapauma pa'y kit din ti makirelasyon no daduma. Aday ta ka manan ako na. Peter ka manan. Iraman mo man ti amin na lalakin. Kung namat lang nakabasol amin ang lalaki kan. Basta. Akat anyat gagaram. Umarta man kit di. Awan nga min kadwat. Inta agpasalon. Ilibre ka. Nagsayaatan? Nakakotakan sakit di Launay sayang laeng. Tadyak na abutan ni Mr. Pogi. Kadwata ko maarumwar. Ngam, amom ka di akabsat ni Jeren day ja Jetro? Sino nga Jeren? Tay asawa ni Carl. Oh? Really? Una yan na panakiraranan na. So what? Sumpatang kid din Ipakita man naka-move on kan. Binasted ko pa yan Anya? Ay, sama palin Bawyam. Ay na, saanan. Itan niya kumaga po. Ganpat siya kasaanan nga agsubli day jay. Adak man nana. Laimbag nga oras yo. Si kamot gayam barok, umunag ka. Agyaman ak nana. Aywan, awatan nyo dito yung bus ita sagot ko kada kayo. Agyaman barok. Aguray kat ayabak ni Vina. No busy ni Vina, uray saan yun nga yaban nana. Di magasak laeng ta kumusta ko ma. Barok. Paspasin siya am kumalatan tay anak ko. Nasingpet ni Vina nga anak ko. Napasakitan lang amin, iso akas jay. Kas lakagura na amin alalaki. Mauwatak nana, di kayak danag. Ada nag-message request kanya. Sino nga tada ito? I-open ko man. Mabalin ti makigayam. Siyak ni Jetro. Sikat ay gayam ni Vina. Saan? Ala, tayo arong kini Vina da ito Replya ka dagos. Sure, kunak. Anday ta, naisend kon. Ala, umawagan. Hello? Hello? Kumusta? Siya ka ni Jetro. Amok agayim na kanibina. Tasi katika na yun ang makikita kakadkaduan ng kadagit ipupos na aladawan na iti Facebook. Ay, when? Siya nga rod. Mabaling ka diti makisinaraken ka? Sure. Sa dino ti kahit mapagsarakan ta. Ibaga ang dagos. Ay na, kaslalang adda ka dit kong artista. Nagwapo ka gaya magpaiso Jetro. Ay na, naggasa to ni Vina. Saan mo yan, Mario? Ay na, Mars, latan ko ng kanyak Jetro. Oo na, Mars. Sigurado saan nga mo ni Vina ti panagkita ta Jetro. Wano, impagam? Saan pa'y? Ngam awan mo daga sa panggap ko. Kahit ko kumaam-am mo anay bagjagayim mo. Ngam sana kamay ka ni Tigundaway. Ha? Talaga ka di ako sunadam jagayim ko? Wan Mars, panagkunam ka di katawa na talaga tinamnama kain ko na? Di ka mapukawan ni tinamnama. Adayo nagugwapo ka nga amang ang te ex na anang gulib kain ko na. Ngam damag ko. Bayaw mo sa kano ti ex na. Put nun day ta Mars. Okay. Hindi ka mapukawan ni tinamnama ko nakmanen. Tulungan ka. Ay na, siya ti masayangan. No paluspusan na kapay lang ti kayam ko. Anyat aramiden ta dito restaurant. Ay na, gat mangan Anya ka kadi. Amumet nga pangalan to enta. Amok ngam itay pala nakatugaw ta dito Di ka matla agorderan iti kananta. Gat aguray ka ngamin
At day tagaya man. Ha? Ni Jetro mati sumungan. Kat anda pa'y igam na asabong. Sige, Vina. Panahon ka pa, Iwan. Enjoy your date. Don't worry. Nasingpot ni Jetro. Hoy, bakla! Di nakpanawan! Mario! Ay, nagloko na. Vina, please. Ikan na kumawat iti kundaway ang makisinlingit kan ka. Pangasim. Di ka kadi mabain, Jetro? Datan tikit kita ang dagiti tattao. Di na karong panawan. Awan da ka sa panggap ko kin ka. Mangantalaang met. Kat kinutsabang pa ni bakla. Day talaang tamo ka pamusbusan. Nag-atap ka ngamin. Aywan. Sabong para kin ka. Idisumlat taditan. At dayton the waiter. Iyag na nagiti in order ko taraon. Pagyaman na ka. Saan na ka pinagkadkadan ita? Nakaragrag sa akak. Ala, manganta araw dan. Tapno makaawid tamatan. Ulitek, Jetro. No agaram ka kanyak. Bastad ka na dagos. Vina. Agpapada kayo matla nga lalaki. Amok tumot lang nga aramidam tumot ti kasi tinaramid ti ex ko. Di ka kumamutag sa iti kasta, Vina. Saan kami ngagpapada lalaki? Saan nga amin kas iti ex mo? Napudno ti panagayat ko ken ka. Basta lipato mo day tarik nam kanyak, Jetro. Sorry at talaga. Ayon dinalaing asawam, Jeren. Ha? Api ni Carl. Kan api ang nabartak ka. Basol di asawam. No apa akas jeti ex na ita. Gabuti panang pasakit na kin ni Vina. Kagura mo ni Vina ti amin na lalaki. Kat karamanak ditan. Ha? Agayatak kin ni Vina. Gamday tatagbalbalin na to bang. Awanan panagtalag na iti lalaki. Gapo iti asawam. Tinasaya at ingka maturo. Parwaram ta asawam ko na! Kag ko makasalita! Apay ka di bayaw? Anyat problema? Agda magkapailangan! Jetro! Anya ka kadi! Apay adinanog mo ti asawa! Kasta terumbanggan ko na. Sige! Lumaban ka bayaw! Lumaban ka! Vina, anak ko. Ni Carl ka di tayo nagkapo dito yung balay. Di ka pampanaw na alukan. Ay, uwan nanang. Apay nga may dito eh. Imay nagkid daw iti pamakawan. Ne, apay nga italaang. Idi pa'y kumaa. Ay, uwan nga rod ah. Ngambayan yun. Tinapatag. Nakapagkid daw latta iti pamakawan. At least, limag-anan ti barukong ko. Ngam apay nga itadamot black ay na. Jakon dinamag no nakaalaan na iti dayjay nanang. Ngam may salang ti may bagak. Gunggunana. Ah, Hello, Jeren? Nakawag ka mat? Vina, please. Si ka na ang tiamok ang makatulong kanya. Ha? Apay ka di. Mabalin ka di ang sikati makisalita iti kapsat ko. Asar dengan na kuman asid-sideran ni Carl. Dinisuan na pa eh. Kadyak kaya't ama ulit pa'y dayjay. Masikugak pa yan. Kadyak kumakayat ti ma-stress. Amo kasi ka na ang tidanggan ni Jetro. Ay, excuse me ha. Lobat gaya man ti cellphone ko. Sige, bye. Huh? Apay asyak ti pagkidawan na ititulong. Anya ko matibibiyang ko dita. Nga, apay akinabil ni Jetro ni Carl. Iti anya agapo. Ay, tinasaya at awagak man ni Jetro. Ibagak man nga kita kami.
Apay nga raramidam ka ni Carl ti kas Jetro. Panunutom kumama ti kabsat mo. Masikog. Isu ti adda masaksakitan iti kas nga raramidam. Kahit kulaang nga ikan iti pagnakmad da jata. Kapo iti panang dadaan na iti panagtalak mo iti lalaki. Yak man na ang mandaan mo iti gundaway ang makastrak di tapusom. Ay ayatan ka, Vina. Jak maklo nagapu iti naramid da jakar. May ramraman ak agurguraam. Jetro? Di mo kati marik na. Kurang kanipay amin nga naramid ko. Tapno mayat naklaang, Vina. Kwa, sa anak pa'y anak kasagana. Kabailak mataguray. Uray aguray ak iti mabayag. Basta ikan na kiti namnama. Agyaman nak, Vina. Kinunakmat kan ka si kalaang tidenggan ti kapsat ko. Ita, mas natalinayan ti panunot ko. Kat agyaman nak. Kan no pa'y naladawan ti panagkidaw ko kan ka iti pamakawan. Agpakawanak lang na. Gapo iti inaramid ni Carl kan ka. Napalabasan dagi chay. Di mon panunutan. Ipamaisamkit dita atensyon mo iti pamilyam. Sapay dakkel gaya man ti tiyan mo. Wan nga rod, umadanin ti panagpasnay ko. Vina, no addapan na kaikari ti kapsat ko kan ka. Pagyamanak, ngamin talagang agayat ti kapsat ko kan ka. Patyak adi na kan tupaldaangan day jay. Nagayat mo't idin ti kapsat ko. Ngam insukat da. Ngam patyak adi nanto iparik na kan ka ti sakit tinarik na na idi. Ha? No kasta? Damat nagdalanan ni Jetro iti kalabas? Ti amok ngamin kat babaero. Natair nga miyan saan ka di? Agbagay kayon to, panay. Jak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Thank you, Vina. Inaklon nakmatlangan. I love you. Mabaling ka din harakupan ka. Kahit kulayip kas tinala ko sa panagyaman ko ken ka. Sige Jetro. Oh, Vina. Kamodyanan na. Agayan ayat na matlangan. Uy, karit. Jak to dadailan ti panagtalag mo kanyak. Kasta akmat kan ka, Jetro. Ay ayatan kamat. Kat agyaman nak, tadi ka napukawan itinamnama. Kat nakauray ka. Apay kumamapukawan na kitinamnama. Kat makikita ka dagiti matam nga damat panagayat mo kanyak. Pinanagnakam no kasano kapudno ti panagayat mo. Saan lang nga siyak? Pati ka dagiti dadakkel kan gagayam ko. Kat awan mo tanti sa pulak pay kan ka. Sika siguron ti lalaki ang naikari para kanyak. Agyaman na, Bina. Agkasarta nga ruten. O sige, sika ti matungpal, Jetro. Amin na pagtengwa na pasama kitibiyag tayo at plano ti Diyos para itirayta. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tanga istorya, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, niya po Diyos, timang tarabay kada tayo amin. Biyag ti tao. Barumanan nga istorya, wano episode, apakadawan iti adal, di may patangatang amang gaganyo amay sagot kada kayo amin. Dito'y drama abiyag ti tao. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay na, shoutout mampay kada Dumalin, Josephine Calimon, Flor de Lisa Fernandez, kan Aida Garcia. Kaya ti tayong nga rodendanggan, ti episode 372. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ay, anyaman nga tati masidan. Ibagam na niya ti kayat mo.
Tasya kong tagluto manang. Adda ka di pa'y nabati a karne ti baka iti ref? Adda ng basit na ang manang. Kurang akagudo a kilo dayjay. Nala, iso lang nga rodan ti lutom. Nayunam itinatang. Ano sam tagluto tanya ngay kada kami mo lang agasawat aggasgastos iti dayto abalay. Agluto ak nga rudan manang. Ala, agawam nga ro tagluto tani, mabisina kon. Ay, kastoy ka din nakanayon lakay. Apay mananaya bakay. Kasanumot ngamin, datalaang taggasgastos iti dayto abalay. Awan anak tangam adamat kabsat kan ka nakakapakpakanan ta. Apay nga minasan ngagtrabaho ti kabsat mo. Idi pa'y lapang panggagak nga may na. Di mo mangrik na. Idiritsum ngamin nga ibagakin ko na. Awan mga sikaso iti anak ko. Kunanan tumanan O di ibagam adata ti makaamo iti anak na. Agabrod kit din. Tapno makatulong mo't di ti balay. Saan mo ta mabalay na data akanayon ti mang palamot kanakwada nga gina. Iso akasaritam taon di kabsat mo. Agkape-kape manang. Ado'y titinimplak akapim. Ay, agyaman nak. Manang, adda ko maibagakan ka. Uray siyak, ada kumamot la kayat ko nga ibagakan ka. Sikapay ti umuna. Anya ti ibagam? Kayat ko kumati agabroad. Tapno makatulong ak kada kayo kinibayaw. Ni, dahi tamot lang kumatibagakan ka. Ay nanas ka nagtrabaho ka. Tasaan mo't mabalin ada kami timang palamot kada kayo iti anak mo itag nanayon. Wan manang. Ngam, okay lang ka din no ibatik niya na kada kayo. Kawan da kami iti asawak ti makamo iti anak mo. Ikuyog mi ije palengke no awan klase na. Agyaman ak manang. Apay, ada mo mapag-applya maya. Tanawan, ibirukan ka. Addan nakasaritak na agency manang. Nay kaagawa nga ro ti mangilakat ka dagiti papeles mo Tapno maka-abroad ka matan, Mildred. Apay panawan nak ngay nanang. Para iti masakbayam ti aramida kanak ko. Asino nga ro ti mangitulod kanya kiti pagadalan no awan ka. Kan mangsukon kanya. Addadaan tim Elisa ken uncle mo a Robin. Diyak kayat. Hmm? Da kami ti mangitulod kan kay di pagadalan niya na. Ala, tumakdar ka di tatagrubot tayon. Anan anak, saan ka pa'y laang maitulod ita? Adda na patig alakad ko. Diyak kayat nanang. Yana, may sa kumalaang tisaw. Tumakdar ka di tantan Mapanan ti oras. Agla ko kami pa kanya uncle mo ije pala yung kenton madamdama. Nakaturog niya naman ang agrubuat akon. Nala, agandad kay ti pa nagbiyahem. Di mo liplipatan ti nagsaritaan ta Wan manang, agpawitak to apaman ang maalak ti sweldo. Basta da kayo kumati makaamo iti anak ko Di ko mabaybayan. Wen, amok daytan. Sana masapul nga ulit-ulitam nga ibagbaga. Apay, anyat pagkungkunaam kada kami. Di mi ammo tararamidan me. Kasla maditirik nak amang panaw iti anak ko. Awan rumba nga pagdanagam. Saan nga agbisin ti anak mo, kabayatan ti kaadda na iti puder mi nga agasawa. Agyaman ak no kasta manang. Ala, agrubuatak nga rudan. Amangan no makariing niya na. Kat agsangit no makita na ti ipapanaw ko. Addaak man nandito'y tambayan dagiti padak a Pilipino. Agrara na kami dito'y tunggal day off me. Mildred, Ha? Jimmy? kunaktupay ka tasi ka dita. Itay pa alas-lasinan ka. Dandan hindi ka nabigbig Dakkel tinagbaliwam Nakutong ka di high school tayo. Ngamlimok magkamatan. Gagangay nan saan umapanon ti edad. Nabayag kan samatan dito'y abroad. Medyo. Nasurok alima atawan ko dito yan. Si Kangay. Awan pa'y makatawan ko. 6 months ko pa'y laang dito Jimmy. Kasta ka di.
Jack ninam na maamakita ka man na. Kat dito'y pa'y abroad. Aywan, adda ginatang ko itay merienda. Oh, atoy. Sana makanti ka sa pula. No di ka ti FB account mo kuma. Ah? Sa anak namin nga active ka na yun iti social media. Man-manulaing. Ngamit panagkunak. Active ako ka na yun. No maalak lakit di ti FB account mo. Anya? Kat, anya ngay. Nagpauitan, Jacob sat mo. Inton sumaro no alawas kanupay lakay. Nagbayagan ngay, kat na'y kasapulan tayon ti kwarta. Saan kanupay man nagsweldo? Siguraduan na nga rod nga agpauit adagos no makaswil daw. Wen, amo na daytan. Tadata ka nga ron ti mga asikaso iti anak na. Naibusin ti allowance ko, Auntie Elisa. Kanya nga ron ti maramidak no naibusan. Kuna nga min ni nanang abumulodak pay lakada kayo. Bayadan nanto kano. Ay na, ano sampay laang tanay awam matpawit jainam. Mabalin ka di ang mga laak-laangan iti sabaan na lingta. Ta iso ti balon ko iji pagadalan, Auntie. Mga lakang may salang ha. Di mo manan ibusan, tanay. Awan makukwarta tayo. Uray tadadak ka la sa badag ijay. Wen, Auntie. At dahil may nagsingir ito iji pwesto bakit Asino? ninana si Mang. Agreklamo ta saan kanupay anabayadan tinateng na kat 5 bulan ang tinapalabas. Talaga mo dadya bakit? Di makauray mo. Sa nakaungita kita Anya nga tanong sardeng tan tinegosyo ta bakit? Ay isa na mabalin. Bayadan tapay nga umuna dagiti utang ta. Sigurado akamaton datano itarayan ta. Madamot ti ipaw-pawit ni Mildred na kwarta. Isulangan ti ibayad ta Ikan niya pala agapong agbambanog tangag trabaho ngay. Agyamanak, tinaklot nakmatlangan Mildred. Wan, Jimmy, makatawanan nga agdatdaton ka kanya. Panagkunak, kat panawanan tapno aklonan ka. Kat, kasano? Agawid ka itaatawan? Wan, agbakasyonak, Jimmy. Si Kangay? Agawid akmatan iti mabiit. Diya ako nagsubli dito abroad. Taag negosyo akon. Kamaudyanan na nakabayad tamutlangan iti utang tabakag. Naimbag ko nam tadempaw iti kabsat ko. Kastoy gayam tirik na. No, adna maipaw-paw ita kwarta. Kat anya ngayon ti sumaro na ayornungan talakay. No ngay lugan man. Sige, ibagak nga ron iti kabsat ko tay renyo na ti kontrata na. Wait. Sana mabalin nga agawid ni Mildred. Tanay, awan pailat lugan ta. Lakay, kasanungay. Agawid mo kanon ni Mildred inton umay abulan. Anya? Kan, adamo gaya mo nobyo na. Kadwa na kanong agawid tayam amo na kadata. No kasta makiasawa manan. Diyak mo ano niya ti plano na matitibiyag na. Makiasawa man siguro na. Kat inton masikugan, itarayan damanan. Natanggan ti ulo na talaga. Saan ngagnaknakam? Kano laang idi high school kayo kin ni Jimmy anya balasan ko. Wan nga rod nana, nagpartak ti panaglabas ti Aldaw. Bumakbakot matanda tao. Kat, adda ka di pa'y plano nga agsubli jay abroad. Wan ko mga rod nana. No kayat mo, di oray agnauden ti anak mo dito'y balay. Tapno at damot kadkadwak. Awan mo't ngamin ti apukok. Ha? Di ka madanagan. Tadyak baybayan ti anak mo. Sige nana, pagsaritaan minto kini Jimmy ti may papan iti day taabanag. Ni Jimmy matakadwa Mildred. Iso tinobyok manang. Anya? Kinapudno na, ijay abroad tinagkitaan mi. Anya? Wan manang, ngam saanin nga agsubli ijay abroad. Kat si Kangay.
Anya ti planom. Agsubli aklat na manang. Urnusak lang ang dagiti papeles ni Yana. Ha? Papeles nga? Ag-transfer ni Yana iti pagadalan. Agnaid iti ayanda Jimmy manang. Aniya? Manipod ita. Dito yan ti balay mo, Yana, wan. Wen Lola. Balay ni Uncle mo Jimmy da ito'y. Iso a balay mo matan Tamay kadwan nga amam ti anak ko. Agyaman nak welcome diti balayo, Lola. Di ka matanagan. Tanood da ka manan iti abroad. Saan mi abaybay ang ti anak mo? Agyamanak Jimmy. Di ka madanagan. Taagawid akton kalpasan ti sumaruno a kontrata. Sige, sikat ti maka mo. Tapno agdeden na tayon, kalpasan ti kalay satan to. Natang manen ti masida. Awan karne. Ay kataganos ka, alakay. Awan nga rod maramidan tayo. Awan matan dyan negosyo ta. Kanawanan namnamaan ta nga ipawit ni Mildred. No apay ngamin ngay manugot kang agnaad ti kanakam iti ayan tinobyo na. Awanan isunan ti mairano di ti sweldo di kamsat mo. Tapos siyempre, anday jayan ti anak na. Jak nga rod na lapdan. Jak kumakayat angam nagpilit damot. Masapol nga agsubli di ka anakam di ti balay, Elisa. Umay kuyawid ni Yana, Jimmy. Ha? Apay manang? Kaanakak ni Yana. Dakdakkel ti karbangak iti kaanakak ngamda kayo. Nagsaritaan min ka ni Mildred day tamanang. Auntie, adda kayo magkayam. Wen, tao may kayawid kaanakan. Agawid tanwan. Dito yan ti pagnaadak, auntie. Anya, delikado ka ditoy. Saan da ka kabkabagyan ditoy? Ang mga nanya ti mapasamak kan ka. Nasingpat mat da Uncle Jimmy kan Lola lagring, auntie. Iso sorry. Jak sumurot ka da kayo. Ayan nga ni Yana. Di mo ba't kadwa bakit? Di na mangarod kaya't ti sumurot kanyak. Awagam di kapsat mo. Ibagam nga amangan nugun dawayan ni Jimmy ti anak na. Naglagi po na ababae di anak na kan napintas. Ay wanan niya. Ha? Madlaw mo nga minasana mapagtalkan ti panagrupro pa da dya Jimmy. Mildred, awan kas ta agsakbay. Di mo lam mo. Napintas di anak mo. Ang mga numasulisog ni Jimmy. Kat pagaramidan na iti sana may parbang tanak mo. Nasaya at atao ni Jimmy manang. Di na maarami tikas na. Kamaysa, kadwa namot ni nanang na. Apay di kagbuybuya iti niyos. Nagado ti ubing nga magunggon dawayan ita. Delikado itan ti panawon, Mildred. Manang, Isong agpanunod ka na imbaga. Pagawid mo niya na dito'y balay. Nakaawag ka mat Mildred? mabalin ka di nga itulod mo pa'y lang niya na iti ayanda manang Elisa, Jimmy. Ha? Apay ka di. Nasayat mo ti kasasaad ni Ana dito balay. No di mo kayat, ibagak kini manang taiso ti umay mangyawid iti anak ko. Anya. Ita talag sublimanan ni Ana dito balay. Doon kandun niya tamanan bakit. Sana naparikot ti makan. Tadatamanan ti pangipaw itan ti kabsat ko iti kwarta. Naku nampay. Ay, rumwara ko tay nakalaan ti pawit ni Mildred. O sige, gumatang kan tungaro diti na imas ama sida ha? Automatic daytan, lakay. Yan na, umasidag ka man kanyak. Ha? Apay ka di, uncle? Agtugaw kay ti abay ko. Apay ka di. Aramidak ngamin ti homework ko. Saan man na natangkan ti ulom? No imbagak nga umasidag ka, nawatan. Apay akas takamat ka, uncle. Nagpintas ka, Yana. Bayat ti panagdakkel mo. Ad-adda alumaplapsat ka. Umay ka. Pangasim, uncle.
Ibatam timag. Ibatan na. Ditakan! Yan na. Masapula may tarayat ni Uncle. Ni, sa dino tayan ni Ana lakay. Diyan mo. Sandalang mat di tayo tayo. Awan nga rod. Mga nagtalawon Itan niya kumaga pong agtalaw ngay. Inong tamaya, wanuan niya. Saan? Itan niya kumaga po. Dinakman pagatapan iti sana nasaya at Elisa. Anyat napasamakan ka, apo. Ni Uncle Robin, Lola. Apay, anyat inaramid na kan ka. Ganda ni nagginundawayan. Anya. Ay na, masapol ang maamuan ti inam da itoy. Pagawidan niyo kuman ni nanang ko, Lola. Pangasyo. Sige, apo. Taibagakan ni uncle mo at Jimmy. Tawagan na ni nanang mo. Ayan ti asawa manang. Ni, adakan, Mildred. Simbangput ka magaya man. Ayan ti asawam ko nak. Awan ng puso. Kasanun no nagbaligi anang gundaway iti anak ko. Elisa bakit? Asino ti... Mildred? Ipag. Panagutan. Mildred, ading ko. Pakawanam ko man ta asawak. Saan ko ngayon gagarat ti amin, Mildred? Oresyak. Diyan mo, no apayan naaramid ko ti kasjay. Nakainoma kami ni Day. Uray anyaw pa iti bagbagam. Ituloy ko ti darom kontrakan ka. Pagsasaritaan tayo kung may tinasaya at dahito ading ko. Awan mo't sabsabali kada tayo. Daytakat nga rod manang. Awan sabsabali kada tayo. Ngam apay ang naaramid ti asawam ti kasjay iti anak ko. Uray, saan mo't ang nagbaligi ading ko? Nagbaligi man kan saan. Agpadalat taday taman. Kat pang-asim tadi mo kanunungan ti aramid ti asawam. Nagtalakak kada kayo. Ngam anya ti inaramid yo. Pasensya ka, Mildred. Pakawaran na ko, ma. Pangaasim ading ko. Di mo patuluyan ti agdarom. Kasanuak langan awan ta asawak. Amumot nga awan anak mi. Lading itak manang. Ngam nakaikadang akon. Agdarumak. Di mo kanunungan ti madi nga aramid para lang iti bukod mo apagsayaatan wenno pagragsakan. Ken di ka manggundaway iti pada matao. Agsalukag kakitditap no pumintas tumet ti biyag mo. Alaga gayem di tanti nagpatinggan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Biyag. Di tao. Hello, iti tunggal maysa. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Baro manan nga episode wano pa kasaritaan ting kay mangagan amang tad-adal ken leksyon iti tunggal maysa. Nga makablawa mampay ni Josephine Cruz Balocon dita Singapore, Jerome Francisco Canebelen Garcia dita Isabela. Kaya titain tayo nga rudan denggan ti episode 355. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Apaw! Anyat orasan, Alvin. Ngam ita ka lang nga agawin. Kaslawan pamilyang awidam Pare Nadia, pasensya ka na. Naimasan mi kin ni pare Alvin, tinaginom. Gamsa na bale, mare. Tapasit lang mit kiti. Basit nga! Di nantupay ka ba ulan na yawit ti bagina? Katsi kamot, pare Eric.
Di mo kumamot itulok ang mabartek ti kasta unay to'y asawak. Mala, sumurkan, Alvin. Isara ko. Tadi nakabaylan ti pagina. Humaykan, pare. Nuda kayo tinagkuyog, kaslaawanan ti bigat. Tanalabas ti panaginumyo. Inton sumarunuman, kadi mon aw-awisan nila kay ko. Taawan na saya at nga ramid yo, nagkadwa kayo. Pasensya ka lang ko man Mari Nadia. Basta nagkuyog kayo. Nabartek kayo, no agawid kayo. Ala, agawid ka mo tun, pare Eric. Agyaman na klaangan iti panangitulod mo, iti asawak. Nanang, nakita yu ka din ni Alvin? Wala sa ison iti malum. Sumipngutan. Napnapanan naman nga tan. Ay, Jackman, ang mabalasang ko. Basta impakada namit kanya kamala daw nga agawid. Damot ti cellphone na. Hindi namot sungbatan ti awag ko. Ay na, talaga apagpungpung tutun nakmanon da dya lalaki. Kanayon ko matabagbagaan dya anak ko ay na. No inawis dan, saan na malapdan? Ay tinasaya at umunakan na mangan. Saan mo nga urayan, ta sigurado ang marabyan man nanday dya nga agawid. Syaklat tan ti manguray kan kwa na. Sa ano nanang, agidan talatan amangan. Makaamuntumutun iti bagbagi na makaawid. Ta sigurado na bartek man na sumangput day jay. Ay, di nala pampanunuton nga adamasikog nga asawa na. Jay laaglang lang ay ti aramidon na. Kasla baro. Nala, intangaron manganon balasak ko. Di mo lablab san tibisin mo. Nang runakat masikog ka. Pasensya ka na, pare. Oo mo na akong nga gawin. Dali. Diyan mo ito napuputan ti orasan. Agalas 9 mat gaya man. Sigurado, kung tanak manan ni bakit ko, nangrunan no mamanasi ka manin di kadwa. Kabalang pa ka dito ag-drive, pare? Kabalak pa pare. Pare, pakibagalatan ka ni kumare. Pasensya na. Taberdikmit ngamin. Isapi na inom ka. Kinasaya pare. Urayam tayo lasin ni bakit ko ayawid mo. Tapno damot may sangput mo si Dal na pare. Agyaman na, pare. Awan man. Inri ka panakamanan ni bagat ko. Kaguro na kamarin. Tanaladawa ka ng kawin. Nadia, bakit? Woo! Look naman tiri daw. Nadia! Anya torasan. Itakala sumangput. Nagawid ka anak ariwawa ka pa'y ni kababain ka dagiti karuba. Nakaturog dan. Nagkunang amin nga ilak mo tiri daw Kita mo man nga gawid ak bakit? Ijay kan balay ni kumparem nga agnaed. Amok nga isumanon tinangsungsungken ka naginom. Birthday amin ni pare Eric bakit? Isa pinagbigyak mo ito na. Inaldaw lakit din nga birthday. Ta inaldaw tumot tinumyo. Awan pa'y aldaw alimpyo kayo. Saan mo na bakit? Nakaro ka man. Ba na kami lata ka din. Sana ba rin? Tarak lang mo tibisyo mi. Saan kami hagbababay? Nita, kalintigan pa'y laang. Malalala, inkagpalisan. Nanang. Da kayo matanda dito yung kusina. Nagsaba kayo mata na nag-ring. Agkat kasanaw, masya nakijasawam. Naimbag kumano saan amasikog. Putot ka mga minaputot. Ninanang mat. Bayan yung lagta ka di. Tapo ko yung matday jay. Aywan. Napanandya manugang yun. Ingka kita ni Jelly Code. Ang mga nwaglablaba manon. Ingka man kiditulungan nga agsakdo iti paglabana. Taisupay amaksay nga aramidan na mat. Naitanto mo nga min inom tar aramidam. Alangarod nanang. Ituloy yung latang tagluto. Tayo naktulungan dya asawa.
Kumare, naimbag nga malam mo. Anda ka din na kumpare. Nay, si kamagayang pare Eric. Apa yan? Di mo kunaan nga da trabaho yo, kat Domingo ita. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Apay, papanan nyo man ay. Kwa, mare. Pare Eric, sigamot ka yan. Sumrag ka, pare. Sigamot bakit? Di mo pa'y pinostrict mo ni pare Eric. Dito lahat tamo ridaw, hindi pagsarsaritaan yon. Makamu kayo man da ditan adwa. Pare, umunag ka. Pasensya ka latan na, kinibakit ko. Okay lang, pare. Madlaw kumat ka ka na yun, anapudot ti ulo na kanyak, pare. Saan mo, pare? Nairon-ron na lang no ko. Anyat gagaram, pare. Pare, birthday nga mente burida ng anak ko. Awisan ka kuma. Nagsaruno kayo logayam ni iti kasangay. Di ko pala pinagmaymay sa ti pa nagpaskan nyo, pare. Ita talaga ti paskan, pare. Nagpainumak lang hindi na minsan nga daw. Ay gat inuman nga rodo na. Anya nga nga pare. Saan mo taka na yun? Day taman ti kunkunakon. Kundi sa rungkar ka pare. Inom man tayaw awis mo, hindi ta asawa. Ala pare, umunakan. Agpula sa klay. Sumaruno akan kan. Ay nananang. Day to'y man tay kunkunakon. No agkuyog dagita nga agkumpadre. Di da mo tilubong dan. Ingkalat ta maturugan na. Siya kunti manguray kan ni Alvin. Ti pagdanagak nanang. Tay nalaos ti bartek na. Sa ag-drive. Ang mga noan niya ti mapasamag kan kwa na. Baam tabagbaga ak tumanan di asawa man ako. Barang denggan na kon. Pare, itulog kan. Nalaos ti bardak mo. Di mo saan ka bagalang dag-drive, pare. Kunak mat nga kontrol lang. Tare, siyak tumanin ti pabasulan ni bakat mo. Saan kami na makita ni bakat ko, pare? No, kasano te kinasayad mo kanyak. Makit kita na lang. Katay kinamamartik mo. Mawatak mo ni bakat mo, pare. Nagdakal to may utang ko na imbagan na kan ka, pare. Taka na nagabautangan. Tunggal masurta. Saan kami nga mo ni bakit ko na kita nga raramidam, pare? Payaman, pare. Diyak mo't sing-singiran. Kan masa, impilang ka nakaslak kapsat ko, pare. Ura mo siya. No saktag ka sa pulan, tultulungan nakmasan ka day. Basta di kagbabay o masidagan niya. Nagkasapulan ka, pare. Tas si dadaan ka tumulong, okay? Agyaman na katalakakan ka, pare. Bakit? Lalaki timpas kay mo. Liman ti anak ta. Pangalalaan ta nga iti paggastos ta kadakwada. Kat awan urnong ta. Saan mo na pagnanagan dito, bakit? Tinapatid, kat nasalunod kayo kadagitan anak ta. Nala, sapay lakumata maudin day ta nga anak yaw. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Wala lang, di kayo matanagan. Last daytan nga apo ko yo. Nagdakkel ti bill tayo dito ospital. Ta private kat nga rod dito eh. Ken na si Esak. Pangalalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan mo na panunutan dayta, bakit? Siya akong di makaamoy jay. Alvin san atilar aramidom. Pangalaam ko may ti kwarta. Kat awan urnong ta. Basta siya ti makamo. Di mon problemain dayta. Paririk, agyaman na ka. Tay manugot ka asaldam pa'y laing tay tumatalong ko. Saan nga mo ni bakit ko? Tatalagang haong tanak niya jay. Diyak mo ngamin kayat. Ngailang ako tay may sa abakak. Tamasayangan ak mo. Awan problema, pare. Ken oray si kalatan timang mula. Tay ibingayan naktulayangan oray basit. Nalawa ngamin tay taltalunak. Ket amangan no diyak matlama si kaso ti talon mo. Ay na, agyaman ak nukas ta, pare. Nagsingpot ka nga talaga.
Alvin, likli kampay la ko mga minday ta inom tan eh. Isuti ka na yun na pagapaan yung agasawa. Nang runa itatakan anak na. Wala lang. Kansan mo't nga kanayo? Sagpaminsan mo? Kan likli kam nga minday dya kumparem. Isungsong na ka iti inom day jay. Nanang, nasaya ta tao ni Eric. Isuti makakaadda nga tumultulong kanyak no kwa. Nga may sumang nga tiga puti saan niya pagkinkin na awatan kan ni bakit mo? Saan nga nga maawatan ni Nadia ti kinasingid mi kini pare Eric nanang? Saan lang mo't nga arak ti makagapo no apay nga agkuy-kuyog kami? Talaga anasingid kami nga agkumpare, nanang. Pare Eric, nakatsamba tayo mula tapagay. Ato tinaapit. Naglako ako ni ti Eric. Itad kumutun tayo bingay mo. Akas nagsaritaan tayo di. Antoy pare oh. Ne, nagatungutun tayo ta pare. Wen, awate mo. Tabingay mo tayo ta pare. Intot sumarunulat tan pare. Tausarin nyo pailangan tayo ta. Nagatunti utang ko ka. Ay na, di mo ka din pampanunutan da kita pare. Okay lang tayo ta kanyak. Eric lakay. Ni ka di Alvin tayo naggapo dito'y balay. Wan bakit? Itid na tayo bingay ko iti sinalda katalon na. Ngam kinunak nga inton sumaruno akraping latan. Kat, api adi mo inawat ngay. Bakit? Mas kasapulan ni pare Alvin Dayjay. Tani, at dapat ti maladaga nga anak da. Isupay mo't nga igatang da iti gatas ti ubing ah. Ay, sapay ko mga rod tadida ka abusuan iti kasta kinasaya at mo kadakwada lakay. Bakit? Saan akasta ni pare Alvin? Tayo di siyak ti awanan. Isumot ti mang tultulong kanyak. Subsubalitak lang. Naira na lang adatate addan ita. Isu asyak mo't ati mang tulong kinkwa na bakit? Bakit? Gimata nga kiti gatas. Daya par kanda dumupay nga abasto tayo diti balay. Ay ka, nagsaya aton nga Alvin. Itaman pa nga awan inom. Apay, liniklikam ka din day nga Eric asungsong iti arak. Di mo ka din iramraman di kumpare kiti saritaan bakit? Apay, saan ka naragsa? Tanasapak ka nagawid diti balay da. Kan saan ka nabartag? Ay naku, dakkel nga pagyamanak day talakay. Katsapay la kumatag na nayo nun akasta. Ala, munto'y tanak ta. Pasyak mo ti manguba. Aw-awirag, taagi na nakamat. Ay na, agyamanak nga ron no kastalakay. Atoy, mayan anak mo't laang tinasakit bukot kan sikat ko. Naktangan siguro ang nangububa iti anak ta. Alvin, naggapgapwa maya? Itay pa nga gunoon iti cellphone mo. Diyak mo ton masangwas yung batan, tani. Sumanangit mo to'y anak ta. Napan ko la pinainom tayo tarakin ko baka bakit? Ala, sumbatam nga ro dun ti awag mo. Tama nga no napatagmot day tang awag. Sino dyan mawag, lakay? Ni Maria Antoinette, bakit? Tayo asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? At akano di hospital ni pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Anya? Kat, kumusta dyan kumparem? Natayan ni pare Eric. Anya? Maria Antoinette, makipaglading itakyan ka. Agyaman nak pare. Awalan. Pinanawan na kunti kumparem. Kasano kami paitan. Makonsensya ka, Mare. Tadyak na sungbatan ti awag ni kumpare kanyak. Umawawag kanyak. Ngamdyak na sangot si cellphone ko. Nalabit. Kahit natagpatulong iti day di agundaway. Iso nga umawawag. Awan man la tinaramidak mat, Mare. Alvin, manual daw mo itong tinapalabas. Manipod na itabon ti kumpalem. Manipod idi, di ka mo trimrimwaran. Awan ti makunak iti day di kumpare.
Bakit? Kaslakla na pilayan manipod pimusay. Etikado tinitultulong na kanyak. Diyak mala na sungbatan mat, diawag na, sakbayan na tay. Di ka agsao iti kasta Tauray siya kat. Kasla makonsensya akmeten. No kasta ti ipagpagam. Ta syempre, siya tinakanggag iti awag iti cellphone mo. Namjak man lang na sungbatan. So panagkunak, nasaysaya at nulipato munday ta. Tama ka move on kan. Kasla ka na yun ko maparmata ti kumpare ngagkidkid daw iti tulong kanyak. Gumawan man latin na aramidak. Kaslawan sir-sirbik agayam na. Pasensya ka la man lakay noan niya dagiti na ibagbagak idi iti gayam mo. Adamot pa nagbabawik manipot na amwak nga isugayam tinang tultulong ken ka. No kasjay amagipit ka idi. Kan uray idi naganakak. Kat, kumusta ngayon ni Alvin, Nadia? Si ti apo nanang medyo mayat meten. Saanen ang maikulkulan. Ada intag ti doktor nga inuman na nga agas. Pa-check up kun ata madanagan na. Ta saan ang matagtagari? Di na ngamin maaklon ti ipapatayan ti kumpare na. Ay, may kawalakit din ni Alvin. Wen nga rudanang. Pagbabawyak mo ti kinaalas nga impakpakitak idi kan ni pari Eric. Nagsaya at gayam matao. Jakman ammo nga adugayam ti naitultulong na kada kami. Kasanupay makabawi akken kwa na ita kat natay mutten. Adapay mo't dagiti na panawan na pamilya na. Isodan at ipagbawi ang balasang ko. Wen nanang. Naimbag nga oras mo, Mari Antoinette. Ne, si Kamot Gaya, Mari Nadia. Sumrok ka itaman pa yan nakaumay ka diti balay. Wen Mare, umay kayo man, kumustaan? Kumusta kayon kadagiti anak mo? Okay kami mo't Mare. Ininot mo't ta na makailiwliwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay mutten, Mare. Nakailiwliwag mutten At dalat tatay gundaway ang maikulkulang sa ano nakas idi. Normal na siguro, tikas jay ajar na. Ay ka, nasaya at nga rod ano kasta. Iso ngay mayak Mare, umay kamot andi ngayon. Babaen man latikas to'y nga aramidek. Makabawi aki tinagalas ng pakpakitak idi iti day di pari Eric. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak gapo iti panagkuykuyog da idi ken nila kay ko. Anggam ita ay makonsensya talimod gayam at tinultulungan da kami idi. Ala, di mon panunutan day Mare. Nadagsen ngamin ti barukong ko no jak mayubkas dagitoy ken ka Mare. Bareng malaganan mo tin ati barukong ko no mayopen ko dagitoy ken ka. Pakawanen dak ko Mare. Nala, di ka madanagan. Tama sigurado ka saan nakakagura day dilakay ko. Ken ure siya, saan ka kagura, Mare? Agyamanak, Mare. Di tayo may baga no kaano ti kadang ti biyag ti tunggal maysa. Iso kabayatan na si bibiyag tayo agaramid tayo tinasaya at itipada tayo aparswa. Alaga gayam, di taan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless kada tayo amin. Aganan na tayo akanayon.